devletin damarlarındaki bütün irinleri söküp atacağız. O Ertuğrul da dahil buna. Devletin bekası için elinizden gelen her şeyi yaparsınız bilirim. Lakin Ertuğrul, devlet töresini bozacak bir şey yapar mı onu bilemem. Ne demek istiyorsun Güney? Ertuğrul Bey istese kaleyi de Uç Beyliği'nde bırakmamak için elinden gelen her şeyi yapardı. Lakin o devlete karşı gelmemek için kendi kılıç hakkından dahi vazgeçti. Günay, evladım. Sen Ertuğrul'un tavırlarının altındaki esas gayeyi görememişsin. Ertuğrul devlete karşı gelmemek için değil, ben varken gücünün yetmeyeceği için kılıç hakkından vazgeçti. Ben değil de bir başkası emin olsa ne sultan dinlerdi ne devlet. Ertuğrul Bey ile birlikte yolculuk ettim. Sırt sırta vuruştu. Yiğit biridir. Ne gözlerinde ne de sözlerinde mevkiye makama dair bir istek, bir hırs görmedim. Lakin daha iyisini siz bilirsiniz. Günay, yiğit evladım. Ertuğrul'un ne menen bir adam olduğunu elbet sen de bir gün göreceksin. Onun hainliğinden elbet bir gün emin olacaksın. Lakin sen indi bunları düşünme. Daha mühim bir mesele var. Seni de buraya onun için çağırdım. Emredin. Bazı Türk beyleri gizlice bir araya gelip isyan çıkartacaklarmış. İsyan mı? Ne isyanı bu? Sultan Alaaddin'den sonra ipin ucunu iyice kaçırdılar. Sultanımız Gıyasettin'i de gencecik görüp isyan çıkartmak isterler. Akıllarınca devletten istediklerini koparıp başımıza bir düzen getirecekler. Lakin bu devlet 3-5 çapulcunun önünde diz çökmez. Çöker mi? Zinhar çökmez. Devletimizin bekası senin yapacağın icraata bağlıdır Günalp. Bu isyanı en şiddetli bir şekilde bastıracaksın. Öyle bir bastır ki yedi göbek sülalelerine dahi ibret olsun. Emriniz olur Emir Saadettin Hazretleri. Şimdi git. Müsaadenizle. Müsaade senin. Emir Saadettin'in durmayacağı aşikardı. Bunu demiştim. Lakin kimse beni dinlemek istemedi. Kimse. Söğüt'e göç edersek belaları iyice başımıza saracağız. Saadettin köpek soysuzu yüzünden dağılıp gideceğiz Halime. Biri onu durdurmazsa başımıza daha büyük işler açılacak. Bütün bunlar aslında benim suçum. Sen ne dersin Aslan? Seninle ne alakası var bunların? Turgut'un hatunu olduğumdan beri ikimizi de kendine düşman belledi. Hem bana hem yakınımda duranlara zarar verir. İntikamı
Hocam. Size bey, bana abiydi. Derdimi çeken, yüküme ortak olan dağ gibi bir yiğitti. Abim bu dünyada sözünü tamam etti. Ve Rabbimin huzuruna kavuştu. Şimdi söz söyleme sırası bizdedir. Dimdik duracağız. Onun yolunda obamızı, töremizi ve birliğimizi koruyacağız. Bilesin ki obamız başsız kalmayacak. Bey seçilene dek abimin emaneti benim omuzlarımdadır. Babamızı bir başına bırakmamak için yeminim var abi. Babamızın dağılmayacağına, emanetine sahip çıkacağıma söz verdim. Gayrı obalarımız için, Turgut Erim için, Ertuğrul Bey için kendimden vazgeçtim. Şimdi vakit Saadettin köpek soysuzundan öç alma vaktidir. Senin ölümün benim elimden olacak köpek. Ne işi var bunun burada? Günahlı eti değil midir benim bu? Sen kim olursun da benim yolumu kesersin? Geçemezsin Ertuğrul Bey. Kim durduracak beni? Sen mi durduracaksın? Ben durduracağım. Belli ki köpeğin ittiğini yapar, o cüreti de ondan alırsın.
Sözlerini iyi seçesin Ertuğrul Bey. Ben bu devletin askeriyim. Devletin askerine isyan edip kılıç çekersen bedelini ağır ödersin. Duydunuz yiğitler. Pusat çekmek yoktur. Ertuğrul Bey, ben devletin adamıyım. Dua edersin ki vaktin kısıtlıdır. Yoksa eşek sudan gelinceye kadar döverdim seni. Şimdi bir daha böyle bir şeye cüret edersen seni atının nalları altında ezerim bilesin. Bunu aynen sahibine böyle iletirsin. Haydi yiğitler haydi. Hatunlar, yayla hazırlıklar başlasın. Kanunlar hazırlansın. Herkes eşyalarını toparlamaya başlasın. Çobanlar sürüleri yaylaya çıkarsın. Göç yolunda yemek üzere kurutulmuş etler hazırlansın. Halime kızım, sen hatunların başında bizzat durasın. Her şeyin tertiple hazırlanmasında bizzat bulunasın. Emrin olur ana. Destur var mıdır Hayvan Ana? Gel kızım. Hayvan Ana, Aslan Hatun'un otağına baktım yoktu. Her yere baktım, herkese sordum. Lakin bir gören olmamış. Sen ne dersin Bürçe? Nereye gider bu hatun? Bilmem Hayvan Ana, bazı eşyalarını toplamış. Atı da yerinde yoktu. Endişe ettim Hayvan Ana, hemen size haber vermek istedim. İyi etmişsin kızım. Halime, hadi hemen aramaya çıkalım. Kızım, sen de Alplere haber edesin. Onlar da Aslan Hatun aramaya çıksınlar. Emrin olur Hayman Ana. Hadi hatunlar, siz de işlerinizin başına. Gel kızım. Taceddin pervaneyi resmederek öldürmüş onu. Şimdi sıra kime gelecek? Sana mı? Ya da belki de bana. Babamın baş katili. Anamla kuyruğuna takılan soysuzları katlediyor. Ben buna sevineyim mi? Yoksa üzüleyim mi? İt iti kırdığı için mutlu mu olayım? De bana ana, ben ne düşüneyim? Affet beni oğul. Affet. Gözyaşların fayda eder mi? Allah sizi affeder mi? Senin işlediğin günahın bedelini hepimiz ödeyeceğiz. Keşke babamı öldürmenin bedeli bu kadar kolay olsaydı. Sen devletimizi o itin ellerine bıraktın. Saadettin Köpek yaşadıkça bu devlet onun ellerinde olacaktır. Emir
Saadettin köpeği öldürtmek için adamlarını gönderdi, lakin hepsi öldüler. Ben de onlara karşı savaşmak zorunda kaldım. Böylece köpeğin güvenini kazandım. Maşallah yiğidim. Hem Emir Saadettin'in hem de Tekfur Kritos'un itimadını kazanman yalnız onlara karşı değil, imparatora karşı da bize fayda sağlayacaktır. Köpek kendisine yapılan bu baskının altında kalmaz. Taceddin'in nerede olduğunu biliyorlar. Adamlarını peşinden gönderdiler bile. Onu kesin öldürecekler. Emir Taceddin her daim onun karşısındaydı. Bir muhalifini daha öldürdü. Devleti iyice avuçlarının içine aldı. Sultanı bile. Köpek aynı zamanda Tekfur Kritos'u bertaraf etmek için beni kullanmak ister. Beni Tekfur yapmayı vaat etti. Aklınca beni kendi safına çekecek. Uç beyliğini de senden aldığını söyledi. Şimdilik aldı. Lakin hak yerini bulacaktır Ahmet. Köpek sözcü mesken tutmana müsaade edecek. Lakin bu şekilde seni Tekfur Kritos'un kucağına almış oluyor. Amacı Kritos bana işbirliği yaptırıp seni de burada yok etmek. Tekfur bunu beceremezse Günalp'le bizi bitirmeye çalışacaktır. Günalp'e bu hususta itimat ederim. Şimdilik uç beyliğinin Günalp'te olması iyidir. Emir Saadettin bana ya da babama tasallut etmeye kalkarsa Günalp buna müsaade etmeyecektir. Bizi Söğüt'e göndermekle mezara gönderdiğini sanar. Onlar Söğüt'ü bize mezar yapacaklarını sansınlar Bamsı. Lakin hiç kimse Söğüt'ten doğacak kutlu çınara mani olamayacak. Sen Tekfur'un yanından ayrılmayasın Ahmet. Köpekle irtibatını da kesmeyesin. Hem köpekten hem de Tekfur'dan aldığın malumatlar bizim için mühimdir. Nasıl istersen beyim. Emrin olur. Hepimiz zorlu günler geçirmekteyiz Ahmet. Senin yaptığın işten güçtür. Bilirim. Lakin az daha sabredesin. Az daha dayanasın. Hepsi bitecek inşallah. Sonra sen de obamızda bizimle birlikte olacaksın. Sağ olasın beyim. İnşallah. Nereye gider bu kız? Madem bir yere gidersin, ne diye kimseye haber vermezsin? Olacak iş mi bu? Destur var mıdır? Buyurasın Artuk Bey. Hayırdır Artuk Bey? Bulabildiniz mi Aslan Hatun'u? Her yere baktık. Lakin Aslan Hatun'u bulamadık. Bir gören de olmamış. Size bir şey dedi mi? Nereye gitmiş olabilir? Bana bir şey demedi. Ne diye böyle yapmıştır anlamam. Emir Saadettin devleti arkasına almıştır. Turgut'un da Ertuğrul Bey'in de gayrı onunla baş edebilmesi güçtür. Saadettin köpeğe karşı dururlarsa çok masum ölür. O orada 1000 masum öleceğine bir kişinin feda olup 1000 kişiyi kurtarması daha evladır. Ana! Artuk Bey! Korkarım ki Aslan Hatun Emir Saadettin'in yanına gitmiştir. Senin bilin ne der kızım? Ne işi var Saadettin köpeğin yanında? Ana ve dün Aslan Hatun'un yanına vardıydım. Emir Saadettin'in ettiklerinden ötürü kendini suçlar durur. Bir kişi
Elbette. Sultanımız Alaaddin Hakk'a yürüdükten sonra huzurumuz kalmamıştır. Saadettin köpek denilen o şeytan öz yurdumuzu bize dar etmek ister. Devlete de köpeğe de kim olduğumuzu göstereceğiz. Herkes gök pusatı üstüne ant versin. Kayı Bey'i Süleyman Şahoğlu Ertuğrul Bey geldi. Ertuğrul Bey geldi. Hoş geldiniz. Hoş gördük Kutlu Oğuz Beyleri. Buyursun. Eyvallah. Buyur Ertuğrul Bey. Eyvallah. Hangi rüzgar attı buraya Ertuğrul Bey? Sen de mi bizimle birlik olmaya geldin? Üzerine and içeceğiniz pusatlarınız kınlarına girsin beyler. Buraya size katılmaya değil, sizi durdurmaya geldim. Senin yiğitliğini, dürüstlüğünü hepimiz biliriz Ertuğrul Bey. Sana itibar ederiz. Lakin mesele başkadır. Bıçak kemiğe dayanmıştır artık. Bu yoldan dönüş yoktur. Saadettin köpeğin ettiği zulümleri hepinizden iyi bilirim. Lakin onu durdurmanın da devleti ihya etmenin yolu da isyan değildir. Ya ne yapacağız Ertuğrul Bey? Oturup onun zulmüne göz mü yumacağız? Beyler, Şark hududunda Moğollar, Garp hududunda Bizanslılar avuçlarını kaşımaktadırlar. Devletimizin düşeceği en küçük bir safta pençelerini geçirecek. Çıkacak bir isyan devletimizi zayıflatır. Sırf köpek bertaraf edilecek diye devleti ateşe atamayız. Pire için yorgan yakılmaz beyler. Köpek için de devletimizi ve yurdumuzu ateşe atamayız. Köpek elbet bertaraf edilecektir. Biz adı şanlı Oğuz beyleriyiz. Bize isyan değil, akılla düşünmek yaraşır. Ne kendi alnımıza leke, ne de neslimize kara bir ad bırakalım. Sükunetten fayda gelmez Ertuğrul Bey. Gerekirse bu devleti yıkar, bir devlet daha kurarız. Lakin bu yoldan dönmeyiz.
cezasız bırakmak bize yakışmazdı. Öyle değil mi? İnşallah sultanımız nedenini sorduğunda elinizde ziyadesiyle ispatı vardır Emir Saadettin. Var Mahperi Hatun var. Bundan şüpheniz olmasın. Belki kulağınıza çalınmıştır. Tekfur Kritos'la buluşmaya gittiğim kervansarayda 3-5 çapulcunun suikastına maruz kaldım. Allah sizi bize bağışlamış Emir Saadettin. İyisinizdir inşallah. İyiyim. Gayet iyiyim. Lakin bu işin ardında olanları öğrendiğim vakit onların omuzları üzerinde başları üzerinde göz koymayacağım. Onların evvela devletimizin ikbalinde olan o gözlerini oyacağım. Sonra da başlarını alacağım. Bunu yapanı bulmanız için ben de elimden geleni yapacağım. Sultanımız sizi göz hapsinde tuttuğu haremden azat etmiş herhalde. Hatasını anlamıştır çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Allah sultanımızı başımızdan eksik etmesin. Mahperi Hatun, biz devletimizi daim kılacağız inşallah. Düşmanlarımız çizmelerimizin altında can verecek. Sultanımızın bize verdiği topraklar elimizden alınır. Vergilerimiz artırılır. Üstelik devlet kademesinde bize kim yakınsa birer birer bertaraf edilir. Yetti bu zulüm Ertuğrul Bey. Eğer isyan çıkarmakla iş çözüleydi, emin olun o isyanı evvela ben çıkarırdım. Nice Saadettin köpekler gelmiştir. Lakin hepsi hain emellerine ulaşamadan bertaraf edilmişlerdir. Lakin devlet hep payidar kalmıştır. Yine öyle olacaktır. Şimdi devletini ve yurdunu seven pusatlarını kınına soksun. Aksi takdirde karşılarında beni bulurlar. Bundan çekilen kılıcın geri döndüğü nerede görülmüştür beyler? Yanlış yere çekilen pusat dönüp sahibini biçer Kutlu Bey, bilmez misin? Beyler doğru olanı yapmıştır. Orada Saadettin köpekten yana konuşur gibisin Ertuğrul Bey. Yoksa seni o mu göndermiştir? Söz vardır, savaş bitirir. Söz vardır, kelle alır. Diline hakim olasın Kutlu Bey. Saadettin köpeğe karşı verdiği mücadeleyi herkes bilir. Yalnız bu zatını değil, sözünü de yanlış yere doğrultursun. O vakit sen de çek kılıcına bizimle ol. Hatta bu uğurda bizim başımıza geç. Bir de beraber Saadettin köpeğin üstesinden gelelim. Senin dediğin
Köpeğe değil, devlete karşı savaştır. Ben devlete karşı savaşmam. Kimsenin de savaşmasına müsaade etmem. Zulmün olduğu yerde zalimin kanı dökülür. Bu töredir Ertuğrul Bey, töre. Size de yazıklar olsun. Biz gerekirse tek başımıza devlete de, köpeğe de hadlerini bildiririz. Herkesin yolu açık ola. Eyvallah beyler. İyi iş başardın Alice. Onca olan şeyden sonra Saadettin'in güvenini yeniden kazandın. Zekanı takdir ediyorum. Sağ ol Kritos. Lakin Ertuğrul senin tuzağından nasıl kurtuldu? Hazırlıklı gelmiş. O bizi tuzağa düşürdü. Sana bu Türk'le baş etmenin kolay olmadığını söylemiştim. Kritos, sabırlı olmalısın. Güçlü olmalısın. Yoksa aynı oğlunu öldürdüğü gibi seni de öldürecek. Sonra gelecek Bilecik Kalesi'ni fethedecek. Beni yakalayıp kaleye götürdü. Fakat kaledeki halini görecektim. Uç beyliğinin elinden alındığını öğrenince hepsi çılgına döndü. Saadettin köpek gene yapacağını yaptı. İş bize kaldı Kritos. Peki ne yapacaksın? Söğüt'e gelmesini mi bekleyeceksin? Ertuğrul Söğüt'e gelene kadar bütün hazırlıklarımı yapmış olacağım. Öyle şeyler yapacağım ki Ertuğrul ölmek için ayaklarıma kapanacak. Peki ya soru? Köpek varken Ertuğrul'la zulüm kim yapsın? Neyse sonra konuşuruz. Şimdi sana şaşıracağım bir hediyem var. Bana bir hediye. Ne olabilir ki acaba? Kapı! Var ya, Tek Flores. beyler. Ertuğrul Bey doğru söyler. İnşallah Kutlu Bey de inatından döner. İnşallah. Ne oluyor? Siz de kimsiniz? İsyan etmeye kalktığınız devletin fedaileri. Emir Saadettin namına teslim olun. Yoksa hiçbiriniz buradan sağ çıkamayacaksınız. Emir Saadettin mi? Ölürüz de teslim olmayız. Emir Saadettin Hazretleri hepsini gebertilmesini buyurmuştu beyim. Biliyoruz. Haddini bil komutan. İşime karışmayasın. Beyler. Ben burada kan dökülsün istemem. Bu size son ikazım. Teslim olun. Biz de kan dökülsün istemeyiz. Lakin Emir Saadettin adına teslim olacağımıza ortalığı kan gölüne çeviririz. Kan gölüne çevirirsiniz. Benden günah gitti.
çamçak vardır. Diğer iki kişi kimdi? Bey, Ne? Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey mi? Emir Saadettin haklıymış. Onlar nerede? Nereye gittiler? Konuşsana! Komutan! Tez Ertuğrul Bey'in peşine düşeriz. Yürü. Yolumu kesmek ne demek Ertuğrul Bey? Ya kafana koyduğundan vazgeçeceksin ya da geçmene müsaade etmeyeceğim Kutlu Bey. Ben diyeceğimi dedim. Şimdi çekil yolumdan. Ne size ne de bize zarar gelsin. Ben buraya kan dökmeye gelmedim Kutlu Bey. Lakin herkesin kanını döker, yine de isyan çıkmasına müsaade etmem. Biz isyan etmezsek o köpek kanımızı dökecek. Ya biz ne yapalım? Öz yurdumuzu terk mi edelim? Kimse bir yere gitmeyecek. Düşmanların oyununa gelip devletle obaları birbirine kırdırmayacağım. Bu meseleyi isyan çıkmadan çözeceğiz. Kurtların diyarında itler havlamayacak Kutlu Bey. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul'un sözüdür. Bir isyan çıkarsa bütün Türk obaları yanar. Ne buna müsaade ederim ne de senin böyle bir vebalin altına girmene müsaade ederim.
fedailer olmasa bu devlet, bu yurt nasıl ayakta kalır Hafsam? Biz de bu yola başımızı koyarız. Sen Hafsam mağrur olasın. Kendine de balacığımıza da iyi bakasın Hafsam. Eğer bu yoldan dönemezsem balama atasının yiğit olduğunu anlatasın. Devlet için, yurt için şehit olduğunu anlatasın. Hafsam, beni ona unutturmayasın. Sen de unutmayasın Hafsam. Hafsam, hakkını helal edesin. Gözümün nuru. Helal olsun yiğidim. Helal olsun. Bir ölüm, bir ayrılık hepimize ağır geldi. Devleti selamete çıkarana kadar oba da, akça otağı da bize haramdır. Bugünler de geçer. Geçer. Siz hayırlısıyla gidesiniz oğul. Atanızın kanını, ananızın sütünün hakkını veresiniz. Eyvallah ana. Eyvallah ana. Sizin yokluğunuzda bugün Alp obaya gelip bir fenalık etmesin. Günalp obaya bir fenalık etmez ana. O tinette biri değildir. Günalp'in tek zaafı Emir Saadettin'dir ana. Onu ikaz ettim. Bilerek bir zarar vermedim. Zira onun yerine kim gelirse gelsin mutlaka obaya bir fenalık ederdi. Sen nasıl dersen o. Ana, Halime, bacıların başı sizsiniz. Yarından itibaren bütün bacılar ne olur ne olmaz her şeye hazır beklesinler. Biz dönene değin, obamız diken üstünde olsun. Buyruk senindir oğul. Buyruk senindir beyim. Biz en tez vakitte yola devam olacağız. Hakkınızı helal edesiniz. Helal olsun oğul.
Ertuğ Bey. Orada olduğunu bilirim. Yoktur dedim Bülent Bey. Ne demek yok? Aslan Hatun'un öldüğünü işitmediler mi? Cenazeye gelmediler mi? Geldiler. Gelmez olurlar. Cenazeyi de defnetmeye götürdüler. Nasıl götürdüler? Ertuğrul Bey'im, senin de, Emir'in Saadettin köpeğin de neler edeceğini bilmez mi sanırsın? Taziye yerine ve dahi mezarlığı basacak kadar gözünüz dönmüş sizin. Ertuğrul Bey'im de bunu bildiğinden cenazeyi defnetmeye başka yere götürdü. Bülent Bey. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Ölüm, ölenlere bayramken kalanlara matemdir. Kederdir. Şimdi acımız derin. Kalbimiz mahzun. Lakin haddinden fazla keder ve kalır Allah'ı gücendirir. Peygamber Efendimiz nice ölüm acılarına sabır gösterdi. Alemlere rahmet olarak gönderilen o kutlu Nebi, dünyaya yetim olarak geldi. Daha çocuk yaştayken annesini, ona kol kanat geren dedesini ve amcasını kaybetti. Hayat yoldaşı, sırdaşı Hazreti Hatice anamızı kaybetti. En büyük destekçisi olan amcası Hazreti Hamza'yı Uhud'da şehit verdi. Yavrularını kendi elleriyle toprağa gömdü. Onun şefkatli kalbi bu acılar karşısında çok mahzundu. Oğlu İbrahim'in vefatında gözyaşı dökerken ashabtan biri yanına geldi. Sen de mi ağlıyorsun ya Resulallah? Ağlamayı bize yasak etmemiş miydin diye sordu. Efendimiz ben ağlamayı değil, bağıra bağıra feryat etmeyi yasakladı. Zira kalp mahzun olur, gözlerden yaşlar dökülür buyurdu. O kutlu peygamber nice acılara sabır gösterdi. Lakin metanetiyle, davasına olan sadakatiyle yolundan asla dönmedi. Verenin de alanın da Allah olduğunu bilerek her türlü acıya göğüs gerdi. Şimdi bize düşen Peygamber Efendimiz'den feyiz almak, onun yaptığı gibi takdir-i ilahiye boyun eğmek, acımızı yüreğimize gömmektir. Bilirsiniz ki her gecenin ardında bir gün saklıdır. Biz sabır gösterirsek Allah yükümüzü hafifletir. Kalbimizi ferahlatır. Şimdi sizde hem bir tunç gibi dirayetli, hem de gürül gürül akan bir çağlayan gibi coşkun olursunuz. Olasınız ki düşman da hain de sizi zayıf düşmüş belli,
bize gelme cüretinde bulunmasın. Nereye defnedecekler? Bilmeyiz. Yalan söylersin Atuk Bey. Ertuğrul burada. Sen ne hakla? Obamıza böyle destursuzca 4 nala girersin. Hele onu diyesin. Ben vazifem neyse onu yaparım. Bunun için de müsaade alacak değilim. Ertuğrul'u buluncaya kadar bu böyle. Şimdi otağı arayacağız. Beni durasın Gülen Bey. Bu iş haddini aşar bilesin. Densizlik etmeyin. Bu otağa bugüne dek hiç kimse baskın verememiştir. Veremez de. Ertuğrul Bey'in üstünde idam fermanı var. İşimizi zorlaştırmayın. Nereye sakladıysanız söyleyin. Günah Bey, Ertuğrul Bey korkak mıdır ki saklansın? Burada olsa evvela o meydana çıkar. Vuruşmak gerekirse vuruşur. İpe yürümek gerekirse aslanlar gibi ipe yürür. Bilmez gibi konuşursun. Ben vazifemi yaparım. Şimdi sizi son kez uyarım. Ne yaparsın Günah Bey? Yoksa anana babana yaptıkları gibi sen de bizi mi kılıçtan geçirirsin? He? Bak Günal Bey, Ertuğrul Bey hainlerin cezasını kesmeye gitti. Gayrı o hainleri hak ettikleri gibi bir ölüm bekler. Sen de bunların nasibini anlayasın. Doğruyu göresin. Askerleri toplayıp buradan gidesin. Hadi. Ne yapalım beyim? Kaleye döneriz. Ertuğrul Bey buraya gelirse, sizden ona bir haber giderse, bir kuş uçurur, bir rüzgar götürürse, ona deyin ki, yaptıklarının cezasını çekene kadar durmayacağım. Allah'ın izniyle hiçbir şey yapamazlar.
Selamünaleyküm artık dayı. Ve aleykümselam. Seninle konuşacaklarım var. Beni hemen Ertuğrul Bey'e götür. Sen de kimsin? Sivas Emiri Hüsamettin Karaca. Hüsamettin Karaca mı? Aldı böyle aldı. Akça otağımda koyup da gitti. Dönünce sana toprak giydirmek mi nasip olacaktı? Sana bunu yapanlardan intikam almazsam bastığım toprak mezarım, yattığım döşek kefenim, bindiğim şahbaz atım tabutum olsun. Aslan Hatun bizim için kendini feda etti. Onun yaptığı herkesin harcı değildir kardeşim. Sen Hatun'undan mağrur olasın. Onun intikamını hep beraber alacağız. Oğlum beyim, oğlum. Yalnız Aslan Hatun için değil, tüm masumlar için zalimlerden intikam alın. Aslan Hatun ve tüm mazlumlar için gök pusatlarımız hainlerin kanına bulanmadan kınına girmeyecek. Yurdumuzda tek bir hain kalmayana dek dişe diş, kana kan. İntikam! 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 Ben de senin evladındım. Ben de senin için kardeşim Kılıç Arslan gibi canımı vermeye, atalarımızın kutlu devletini yüceltmeye hazırdım. Sen beni tahtına layık görmedin. Lakin ben sana yaraşır bir evlat olduğumu kanıtlayacağım baba. Ne senin ne kardeşimin kanını yerde koymayacağım.
Hoş gelmişsiniz sultanım. Avınız bereketli olmuştur inşallah. Hem de o kadar bereketli ki ana. Senin yakıp yıktığın, tarumar ettiğin ne varsa hepsini geri alacağım. Ben ama gitmedim ana. Sivas Emiri Hüsamettin Karaca ile buluştum. Gayri intikamın zembereği kuruldu ana. Yoksa Hüsamettin Karaca ile konuştum. Gerekli tedbirleri aldık. Hem de Ertuğrul Bey'in yanına varmış olmalıdır. inşallah her şeyi iyi düşünmüşsünüzdür sultanım. Ben devletim için, babamın ve atalarımın şerefi için gereğini yaptım ana. Sen babamı öldürüp, beni de Saadettin'in hizmetkarı kıldın. Hem de ya Saadettin, ya ben, ya devlet, ya oluk kan. Bunun ötesi berisi yoktur. Gayrı bu yoldan dönüş de yoktur. Beyim, Artuk Bey gelmiştir. Yanında da biri vardır. Kimdir bilmem. Ona çok mühim bir şey olmadığı sürece buraya gelmemesini söylemiştim. Yanında biriyle geldiğine göre itimat ettiği biridir. Gelsin Abdurrahman. Selamünaleyküm Ertuğrul Bey. Aleykümselam. Artuk Bey olanlardan bahsetti. Başınız sağ olsun. Eyvallah, sağ olasın. Başın sağ olsun Turgut Bey. Sağ olasın. Sen kimsin? Ben Sivas Emiri Hüsamettin Karaca. Adını işittim. Hoş gelmişsin. Buyur hele. Oturun yiğitler. Buraya kadar zahmet ettiğine göre mühim bir şey olsa gerek Hüsamettin Bey. Sultanımızın hususi buyruğuyla geldim. Sultanımızın buyruğu. Nedir o? Emir Saadettin'in ölüm fermanıdır bu. Sultanımıza yazdığım mektupta istediğim vazife ikimize verildi Ertuğrul Bey. Saadettin köpeğin ipini beraber çekeceğiz. Sonunda sultan hayırlı olan kararı verdi demek. Saadettin köpek sultanımızın abid seferini durdurup kendisi Samsat Kalesi'ne sefere çıktı. Sultanımız onu bilerek gönderdi sefere. Sefer dönüşü ona tuzak kuracağız. Yanında ona sadık olan ve muzaffer olan bir orduyla dönecek. Bunun için hazırlık yapmamız icap eder. Köpek sefer dönüşü Sivas'a uğrayacak. Onu orada bekleyeceğiz. Evvela itimadını kazanıp sonra hiç beklemediğim vakitte işini bitireceğiz.
incelerdimde çöpler yukarıda olur. Sen bunu göremedin. İmdi saltanat vaktidir. İmdi dipteki nadide incinin vaktidir. Samsun seferine çıkmak için hazırız Emir Hazretleri. Ordunuz sizi karşılamak için bekler. Kazanız mübarek olsun. Mübarek olsun. Zaferleriniz daim olsun. Eceline koş Saadet'in köpeği. Eceline koş. Devlet erkanında köpeğe karşı olan kim varsa tek tek görüşmemiz icap eder. Hem köpek ölene kadar bize destek olmalılar, hem de köpek öldükten sonra devletin içinden nizamı sağlamalılar. Ertuğrul Bey, onlar da köpeğin korkusundan sinmiş vaziyetteler. Ayağa kalkmak için bir kıvılcım beklerler. Eğer onlara güç ve umut verirsek, üzerlerine düşeni yapacaklardır. Bu vazifeyi bizzat ben alacağım. Köpeğe karşı olan kim varsa herkesi safımıza çekeceğim. Ertuğrul Bey, bu bizim tek imkanımız. Bu yolun sonunda ya köpeğin kanı dökülecek ya da köpek çok kan dökecek. Haydi o vakit. Devlet bizden imdat bekler. Ben Sivas'a giderim. Askerlerim beni bekler. Allah bizi utandırmasın. Amin. Yolun açık olsun. Gayrı zor, lakin kutlu bir yolculuğa çıkmaktayız. Yiğitlerim, alplerim. Gayrı zorlu, lakin sonu hayırlı bir vazife bizi bekler. Vakit, devletimize dişlerini geçirmiş yılanın kafasını koparma vaktidir. Bu görklü devleti kurtarmak yalnız bizim elimizdedir. Gayemiz de, sözümüz de